Wah, mainan kulkas mini. Wah, warna pink kesukaan aku imut banget. Nih diisi sama jajanan dulu yang mini-mini nih. Ada kue, buah, susu. Wah, imut banget mainannya. Nih, buahnya ditaruh di sini dulu. Katanya cuma Pak yang pakai baju pink yang bisa like sama subscribe video ini. Wah, coba kalian like subscribe. Bisa nggak? Warna pink tuh kesukaan aku banget. Kalau kalian suka warna apa? Tulis di komen ya. Yang suka warna pink. Bagus banget kan lemari esnya?